ja nüüd tuleb siia Tammeka poolelt Kevin Aaloe. Tere. Tervist, Kevin, esimene poolaeg teilt siis. Ma arvan, et suutsite selle ära teha, mis te tahtsite, et suutsite eduseisu saavutada. Poolaele läksite eduseisus, aga teine poole 60 minut ja tuli selline päris katastroofiliselt 2 minutit teie jaoks. Jah. No Narva ründas esimene poolaeg väga suurte jõududega. Meil tekkis momentid sellega, et liini taha Tristan ja Mätas jooksid. Lõime seal ühe ära. Arvan väga nagu küps esitus meie poolt selle poolt, et kaitses olime tugevad taga null ja lõime selle ühe ära. Ütsime küll, et teine poolek tuleb, nad tulevad veel rohkem pressima. Meil tekib veel rohkem eesruumi, et lõime veel ühe siit, aga täna ei õnnestunud ja siis oligi see katastroofis 2 minutit, nagu sa ütlesid. Ma ei tea, seal läks korra peata olek ja me peame kõik endal otsa vaatama selles olukorras, et ma ei tea, mida me lootsime midagi, seal on lihtsalt vaja korra rusikas nii-öelda laual lüüa ja korra nagu disipliin jälle saavutada, et see oli täielik laada, mis me tegime. Jah, et tegelikult teise poole alguses ju, kui Trans, nagu sa ütlesid ka, et olite valmis selle jaoks, et tuleb suurte jõududega, tegelikult ju teise poole alguses oli ka super võimalus seal, natukene kaitset suutsid ära paigata, et ei tulnud teie eduseisu 2-0. No täpselt, et nad võtavad sellega natuke riski, et nad nii palju ründes on, noh, muidugi kui nad ise sellelt ära löövad, siis see nagu on kasulik, aga ma räägin, oleks teise poole alguses ka löönud 2-0, hoopis teine mäng ei löönud, jälle standardist lasi mööb ära, et ma ei tea. Peame ikka oma asjad üle vaatama ja laupäev uus mäng Kuressaarega. Jah, et aga selles suhtes, et see nüüd, et teil siin paar päeva vist seda taastumisaega oli, okei, et teadlikult võibolla võtsite ka natukene madalama nii-öelda siis kaitsama positsiooni aine, aga kuidas te nagu füüsiliselt nagu sellele mängule siis vastu, et füüsiliselt jaksasite panna lõpuni välja aine, et tegelikult mängu lõpus ju suutsite natukene ikkagi mingit survet ka mängu tuua? Jah, no praegu veel on see mai algus nii-öelda, et siin veel ei ole need jalad ja väsimus, ei jalad läbi ja väsimust, et ma arvan, mai lõpupoole võib olla tulla, et seal on nagu need iga kolme päeva tagant mäng, et praegu ei tunnud, küll ei tunnud ka meeskonna sees, et oleks mingi väsimust, et see oli lihtsalt, see oli nii-öelda peas jõuda võib-olla väsimus, et sükkane laadaks läks see 2 minutit, et väga kahju ausalt. Jah, et ega see on tõsi asja ka, et neljas kaotus ja kui siin vaadata Kuressaare teiselt mängu, et ega see lahupäeval väga palju kergem ei tundu olema, aga tuleb lihtsalt ennast kokku võtta, natukene asju läbi rääkida ja tuleb nii-öelda siis disipliin, sinu sõnad järgi siis kaitsedisipliini rohkem paika saada. Jah, ei selgelt, et midagi kergemaks ei lähe, see on selge, et siin ükskõik, mis meeskonna mängid kerge siin ei ole. Meil on selles mõttes klassi ka, et kui me teeme oma asjad hästi ära ja me ei jää kellegi teise peal lootma, et teeme ise hästi, siis ma ei näe mingit põhjust, miks me peaks üldse kaotama mängi. Jah, peab vaatama asjad üle ja läheme laupäeval vastu mängule. Aga okei, tänud ja edu järgmistes mängudes. Loodame, et see nukker kaotuste seere lõpeb teie jaoks. Aitüma.